Hola, bienvenidos a un video más de Tearport. Hoy te quiero mostrar nuestro nuevo teclado. Este teclado es el TR69. Viene en colores negro, azul y verde fosforescente. Y no solo eso, también incluye su manual de usuario, su cable USB con entrada tipo C y su kit de teclas intercambiables. Este teclado cuenta con múltiples conexiones, que puede ser por su cable USB con entrada tipo C o ya sea por su conexión inalámbrica de 2.4 GHz. Este teclado viene en español latino, por lo que contiene la letra ñ. Además de que su diseño compacto puede quedar perfecto en lugares pequeños. Gracias a sus switch rojos nos permite escuchar su característico clic. Este teclado es el más silencioso, ya que su interior contiene dos espumas que nos ayudarán a reducir el ruido. Todos sus teclados son intercambiables e enchufables, así que puedes personalizarlo a tu gusto con su kit ya incluido. Su iluminación es RGB, lo que te permitirá personalizar entre sus diferentes patrones y estilos. O si lo prefieres, lo puedes dejar en colores sólidos, como el amarillo, el rojo, el azul, entre otros. Y también puedes tener acceso a sus diferentes comandos para subir o bajar la intensidad y velocidad de su luz. Todas sus teclas contienen un efecto anti-ghosting, lo que te permitirá presionar de 2 a 3 teclas a la vez sin ningún problema. Además que todas sus teclas tienen doble inyección, lo que te permitirá que no se rayen y tampoco se deterioren rápidamente. Espero te haya encantado este producto. Mi nombre es Audrey y nos vemos hasta el siguiente video.